Üsein Bakkalov büyük istidatlı adam edi. Birinci onıñ sanat ustalığı oyun, oyunnı ustası, oyunnı ocası. Ondan da başqa, o pek yahşı dram artisti edi, çoq yahşı roller oynadı, çoq yahşı spektakllerde balaban-balaban obrazlarnı yasadı. Amma eñ onı balaban yapqan işi, onıñ talebeleri.